Iindaba zethu ngokuhlanje ufake amaxwebhu kwinkundla ephakamileyo yomntla Gauteng ngomongameli URamaphosa efuna isithintelo ukunqanda wayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma ekubeni athabathe elinye inyathelo ngelinge lakhe lokumtshutshisa bucala umongameli. It's a huge loss. I'm just left with my daughter. So I've lost my wife and my son. Sele ziqalile ukukhomba imizimba yezihlobo zazo iintsapho zamaxhoba uqhushumbo lweloli ebithwele irhasi eBoksburg. It's all about that now everybody thinks that we went to Antalya, Turkey, and now we are back and now we play like and win every game. Umqeqeshi we-TS Galaxy uthi uhambo lweqela lakhe lwaseYurophu kutshanje aluzuba lulutho lungako xa iligi ithabathisa kwakhona ngempelaveki. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zabalimi wesintu ngo-2023. African News Channel eka-DTT itakweshela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho ke zithole ngesizulu, ngesiXhosa, Limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, ngesiswati, nesiNdebele. Ndinafana ka SABC shimanga mutingathi uyitela ukwadisela maphungo ngalwambo lwa damuni amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Molweni emakhaya, samkele nababukeli bethu beqonga i-DTT nangovimba ngokuhlanje. Umongameli URamaphosa ufake isicelo esingxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo yaseGauteng sokuthintela wayesakuba ngumongameli welu umnumzana Jacob Zuma sokuthabatha amanyathelo kumtshutshisa bucala. Umongameli Ramaphosa ukwafuna le nkundla imvumele kuba angaveli enkundleni ngomhla we-19 kuJanuwari kulo nyaka uzayo njengomyalelo womsila wengwe okhutshwe ngumnumzana Zuma. Kwakula maxwebhu ufuna le nkundla ibhengezela umsila wengwe njengongekho semthethweni nongamiselani kwaphela nomgaqo-siseko weli lizwe. Kulamaxwebhu afakwe enkundleni umongameli Ramaphosa uthi asikho isatifiketi esikhutshwe ligunya abantu lezotshutshiso iNPA nesichaza kuba iyarhoxa ekumtshutshiseni. Uthi kunyanzelekile ukuba isatifiketi sibe khona phambi kokuba ubani athabathe nawaphina amanyathelo okumtshutshisa bucala. Uthi linyathelo lokumtshutshisa bucala lilinge nje lokusebenzisa inkundla zeli ngendlela engafanelekanga. Uthi lo msila wengwe wakhutshwa phambi kokubanjwa kwenkomfa yonyulo ye-ANC yama-55 kwilinge lokumthintela kuba aziqatsele ukuba ngumongameli we-ANC. Kusenjalo ngaphambili i-NPA icacisile ukuba isatifiketi sokatshutshisi nesinike umnumzana Zuma namagqwetha akhe asinanto yokwenza nomongameli Ramaphosa. Ukanti amagqwetha kamongameli Ramaphosa ayayalela amagqwetha kamnumzana Zuma kuba arhoxise lo msila wengwe, kodwa kuyabonakala kuba awagunqi kwaphela kulinyathelo lawo. Lo mba kulindeleke kuba umanyelwe enkundleni ngomhla we-10 kuJanuwari kulo nyaka uzayo. Seziqalile iintsapho zamaxhoba abasweleke kuqhushumbo lweloli ethwala irhasi eBoksburg ukukhomba imizimba yezalamane zawo. Le loli kuthiwa yayisingise eBotswana yavutha amadangatye ngethuba ixinga ebhulorhweni. Umongameli Ramaphosa udlulise amazwi ovelwano kwiintsapho zamaxhoba bali-18 abantu abasweleke kwesi siganeko sehle kusuku olungaphambi kweKrismesi. Besaqhelekile sisithwakumbe sehle kusuku oluphambi kweKrismesi. Uninzi lwabantu aluyikholelo into yenzekileyo ukanti kwiintsapho zamaxhoba inxeba linzulu kuba ngoku kufuneka bakhombe imizimba yezalamane zabo kwimizi egcina imizimba yabangasekhoyo. uGeraldo Herud uswelekelwe inkosikazi yakhe neminyaka eyi-42 kunye nonyana wakhe neminyaka eyi-19 kulo mlilo. Bebetyelele umama wakhe ngexesha leChristmas kuquka nentombi yakhe esindileyo ekreleni. It's been a hectic last 2-3 days. For me, for the family, it's a huge loss. I'm just left with my daughter. So I've lost my wife and my son. Lweqhuba uphando lokufumanisa unobangela oluqhushumbo ngelixa injini elisaqwalasela umonakalo kwisakhiwo sesibhedlele. There are mechanical related damages which requires about 250,000 to fix. There's electrical related damages which requires about 18 million rand to fix. Umongameli Ramaphosa uthumele amazwi ovelwano kwiintsapho zamaxhoba. Nation's hearts go out to everyone affected by this devastating incident.
Such events take on greater sadness and tragedy when they occur at this time of year, when all of us pray for safety and look forward to the togetherness and comfort of extended time with family and friends. Mongameli umemelele kubasebenzisi bendlela ukuba baqhube ngononophelo endleleni. Umqhubi olityenjana elineminyaka e-32 budala ubanjwe ngecawe ejongene nezitshelo zokubulala ngokungena njongo. Lo nyaka ka-2022 bingunyaka onomtsalane kwimiba yezopolitiko. Ideska yezopolitiko kweli ziko le-SABC iqulunqile amanqaku anike umdla kakhulu kwezopolitiko kweli lizwe. Lo nyaka ka-2022 bumbethwe yimingeni kumaqela ezopolitiko ngelixa bekuthulekile kwamanye amaqela ezopolitiko ebesoloke kumanqaku aphambili. Iqela le-COPE lenze ingongoma ngamarhe okubakho kweyantlukwano ngaphakathi kweli qela ngelixa inkokheli yeliqela umnumzana Musiwalikota ibambe inkomfa kunye nentatheli amanye amalungu ayebambana ngezandla. Ukanti EFF iqhube indibano zayo kumaphondo ngaphandle kweziphazamiso. iFreedom Front Plus iye yakhula ngokwamanani kwaye iingcali zezopolitiko zithi ngahlinyuka inkxaso yeliqela kunyulo likazwelonke ngo-2024. Iqela le-DA liphulukene namalungu exexela kwiqela le-Action SA kwaye i-DA iphulukene kakhulu neenkokheli ezimnyama eziquka umnumzana Makashule Gana noye wabhengeza ukushiya kwakhe kweliqela ese-Constitutional Hill. Okagana ukuluhlu lwenkokheli eshiye eliqela le-DA eziqukulindiwe Mazibuko, uMusi Mayimane, uMbali Ntuli noHerman Mashaba phakathi kwezinye. Ukanti usihlalo we-DA uthi baninzi abantu abazimanye neliqela xa kuthelekiswa nabalishiyileyo. 4 or 5 people leaving in about 5 years is nothing. Nothing in a party. Phakathi kwezinto ezishukumise umzi kweli lizwe kubalulwa nebholo lasephalaphala obesakuba inhloko yezobuntlola umangalele umongameli Cyril Ramaphosa ngetyala lonaniselwano ngemali ukuxhwila norhwaphilizo malunga nokuqhekezwa kwefama yakhe yasephalaphala nalapho kutyholwa ngokuba kwabiwa imali malunga ne-4 million yedollars zaseMelika ngoFebruwari ka-2020. Amaqela aphikisayo ayamemelela ukuba aphendulo kaRamaphosa ngalomba. Uphando lwegqiza lizimeleyo liye lwafumanisa ukuba ngokweneno kaRamaphosa kufanele aphendule ngalomba. Kungokunje ukaRamaphosa udlulise lomba ukuba uqwalaselwe ngokutsha. Emva kokuphuma koluphando kwakukholelwa ukuba umongameli Ramaphosa uza kwehla esihlalweni kodwa kwiiyure nje kulindelwe intetho kamongameli. Isithethi sakhe sabhengeza ukuba akazukuthetha nesizwe kaRamaphosa. Whatever decision the president makes, that decision has to be informed by the best interest of the country, and that decision cannot be rushed and cannot be taken in haste. So we apologize for the impression that he was going to address the nation tonight. Nangona bekukho ilifu phezu komongameli Cyril Ramaphosa uye waphumelela kwinkomfa yonyulo ye-ANC efumana isihlalo sobongameli ityeli lesibini. Akukaziwa ke ukuba unyaka ka-2023 uza kube uqulethe ntoni kwezopolitiko kweli lizwe, kodwa ijelo leendaba ze-SABC liza kuqhubeka liziphaka ngobunjalo bazo. Bangamashumi abantu asele beswelekile kwingozi zendlela kwezoholide zehlobo eMpumalanga kusakuthi ngoku isebe lokhuselo loluntu lihlaba ikhwelo kubaqhubi bathobela imithetho yendlela ukukhusela ubomi. Umda waselibombo phakathi kwexakeke kakhulu kweli lizwe kweziholide zehlobo. Abakhenkethi bakrele kwimigca emide belinde ukuqwalaselwa kweempepha-mvume zokuphuma nokungena. Xa zihamba ngendlela baphuma betshaya. This time on 2022 is no line whereby I'm expecting by 10-15 minutes I'll be crossing the border to Mozambique. The police officers are on the road, everything's good. And now we're just making a turn this side of Mozambique. We just want to see the sea that side, then we come back. Amagosa ugcina ucwangco abila esoma ehlola kulungela kweemoto ukuba sendleleni nabaqhuba abazintyintye ngegqabi likalonji ze balale bebaliwe. Most motorists have
general behaved very well, because was it not for their good behavior on the road, most of them seems to be obeying the rules, the situation could be much worse than it is. Amagosa ukhuseleko ezindleleni amemelela kubaqhubi bahlale bethe qwa. Kulindeleke wonyuke umthamo wezithuthi ezindleleni xa abakhenkethi bebuyela emakhaya nasemisebenzini. Abathandi bolwandle eThekwini bathi bakonwabele ukuqubha namhlanje nakubeni kukho uloyiko lwentsholongwane i-E. coli ebevaliwe amanxema aseThekwini kutshanje ngenxa yongcoliseko ebeluphuphumela khona nolwenziwa kukonakala kweziseko zophuhliso ngenxa yezikhukula ebutsheni bonyaka. Abasemagunyeni kumasipala waseThekwini bathi isigqibo sokuvula amanxweme esithatyathwe emva kweziphumo zohlolo lwamanzi zingqina ukuba noko amkelekile lamanzi. Ukuvula kwalamanxweme kunqamene nolwabhico lwentsholongwane i-E. coli eThekwini nengabathi bazanga abathandi bonxweme. Ngizizwa ngiright ngithola nje ithuba lokushawa umoya. It was overcast and stuff, and then we said we don't care because we came to Durban to have fun. Kushuthi into engilethe namhlanje le bishi kuzoshawa umoya kade sine COVID angaze ngize ngathi angize namhlanje. Kusenjalo kwiGarden Road kumazantsi ekoloni abagcini bomthetho abahleki nanye kwezihlekisayo kumanxwema lengingqi begcine ucwangco. Amagosa omthetho ayibeke esweni imeko eGeorge. Abe-National Sea Rescue Institute kunye nabasindisi bobomi elwandle bajonge ngawokhozi okuqhubekayo elwandle belinde unongekihli. Sizawucela into yobana bangalo lonke ixesha bamamele abantu bazothi babe besemsebenzini ngelo xesha i-lifeguards ke ngokwasemzini. Babamamele babathini balandele imithetho yabo. Abasemagunyeni baza kuhlala becophe ezitendeni kuwo onke amanxweme de ziphele iiholide zehlobo. Amashishini kwicandelo lezokhenketho eThekwini KwaZulu-Natal athi kube nefuthe elibi ukuvalwa kwamalwandle kwesi sixeko ngenxa yeqondo eliphezulu lentsholongwane i-E. coli. Umasipala wesixeko saseThekwini uye wabhengeza ukuvulwa kwakhona konxweme lwaseMhlanga ngelixa unxweme umdlothi kuselithuba uvuliwe. Kodwa nangona evulwe lamalwandle ngoku abanini bendawo ezamkela indwendwe bathi bona babala ilahleko. Isigqibo sokuvulwa kwakhona kwalamanxweme aseThekwini sithatyathwe emva kweziphumo zovavanyo nezizangqina ukuba amanzi akhuselekile ukuba abantu bangaqubha kuwo. Kodwa oosamashishini abanamashishini akufuphi nalamanxweme bathi ukuvalwa kwawo kube nefuthe elibi kubo. I'm over excited. Can't explain the excitement because we've had a real tough year. We've been really fighting. There's been no business. First was the COVID, now the E. coli. We're just glad that everything's back to normal. Abakhenkethi nabasele bechithe imali ukutyelela eThekwini bathi baxolile. Abanye kwelinye icala bathi bekushike nje kancinci kuba barhoxise utyelelo lwabo kwesi sixeko. I'm so happy that the beaches are open. The concern was that the beaches are closed. Traveling from Soweto coming here, it was a big concern. You know, it's open, but we're still very hesitant and very nervous to swim. Icandelo lezokhenketho lithi liqikelela ilahleko kwizigidi zerandi. December in Umhlauti, you can't get any accommodation last minute. Now we've got plenty. Like I said, we use access desks for residents to get to their houses because the beaches are too full. For the last 20 years, we had roadblocks preventing people from coming in, so that to prevent roadblocks or stoppages of roads and stuff like that. And this year, we haven't even had to put up a roadblock because there's not even enough cars to have a roadblock for. Nangona amanxweme esisixeko evaliwe kodwa urhulumente welephondo uthi inani labakhenkethi khange lehle. Indeed, we are worried that it might impact on tourism, but so far the numbers of the people that are coming to KZN is not drastic as down. For us is to find a way of quickly resolving those problems, particularly of infrastructure. Kusenjalo umasipala uthi saqhubela phambili nokuvavanya amanzi kumanxweme uqinisekisa ukhuseleko lwabantu. Nanjengoko ilixesha leholide neziyunguma icandelo loshishino lotywala liyazilungiselela nanjengoko kulindeleke ukuba inyuke intengo yotywala. Kodwa indlela bembeli abaye baziphathe ngayo xa bephantsi kwempembelelo zotywala idala ingxoxo-mpikiswano xa kuthelekiswa iziphumo ezimbi zokusetyenziswa kotywala nengeniso eyenziwa lushishino lotywala kuqoqosho lweli.
Ingxelo yombutho ehlabathi wezempilo ibeka uMzantsi Afrika phambili kuluhlu lamazwe ekselwa kuwo utywala ngokugqithisileyo. Le ngxelo ithi abantu abadala basela malunga ne-9.5 yeelitha zotywala qho ngonyaka nezingaphezulu ko-6.2 weelitha umntu ngamnye kwiAfrika. Aba bathengi bathi bona bayakwazi ukusela iilitha zotywala ezintandathu nangaphezulu ngosuku nje olunye. During the week, I'll only drink 2 or 3 nyana, and then I'll take it from there, you see. Angaphuza boma 12, 6, yeah, 12, yeah. So I don't drink a lot. So it was probably 4 or 5 pints, yeah. That's it. Nangona bemibeli bezithandela kubhelu lomsele, nangoku ke baninzi abaza kulinda usuku lwenyibidyala ngenyembezi zika Victoria, kodwa inkampani evelisa utywala kweli SAB ikhuphe isilumkiso sokuba abathengi basele ngononophelo. I-SAB bambisene ne-agente zonyanzeliso mthetho eGauteng bakwiphulo lokuqinisekisa ukuthotyelwa kwemithetho yokusela equka ukungaqhubi kwabantu bephantsi kwempembelelo zotywala. We're very aware of, especially over the festive season, people drink driving, and we've been working very closely with the police and law enforcement around alcohol evidence centres, which are centres we have provided to the police to allow them to catch and prosecute drunken drivers. Kusenjalo abezonyanzeliso mthetho batyityimpisele umnwe abo basela bophule imithetho ngelithi baza kujongana nengalo yomthetho. I-SAB namapolisa esixeko aseRhawutini bavule amaziko aza kujongana ngqo nabaqhubi abaqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala. Ukuqhuba kwabantu bephantsi kwempembelelo zotywala kudale ingozi ezininzi kweli nezisube imiphefumlo. Abaqhubi bayabongozwa ukuba baqhube ngononophelo. Ngoku masichaphile izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp. Kaloku uyokhumbula uba uluntu lunengxaki ezininzi ngoku lukholelwa ekutheni utywala buyakwazi ukuphazamisa izinto abantu abazicingayo. Mnyani uyothi xa ujonga abantu abaninzi bayabusaphotha utywala, yiloo nto uthatha indawo yabo. Ukutya kaloku kokona kubalulekileyo, kodwa ke utywala kuko okuye kuonyuse ne-economic yalapha eMzantsi, nangona kungabalulekanga kangako, kodwa ke abantu bayonwaba ngako. Kodwa ke kubalulekile into yobana kube khona imithetho nemiqathango ethile ethibekwe ngurhulumente. Izazi ziqinisile ngempela ukuthi ke utywala budlala lukhulu kakhulu bona buhamba phambili entsheni yakithi. Ngisho ngathi ingane ezincane kangakanani uyibona ziphethe amabhodlela emgwaqeni ziphuza utshwala, lokho futhi okwenza izifo zibe zibhidlanga nje kangaka. Utshwala buhamba phambili vele kulokudla konke okukhona bakuthakasela kakhulu, kanti yikho okuyingozi kakhulu. Lento utshwala ihamba indima ende kakhulu. Angazi ngiyacabanga lento ifana nokuthi bafaka ihappiness utshwala, ngoba emva kokuthi uphuzile uvele ujabule inkinga zonke ziyaphela. Ingakho utshwala kumele buhlale budayiswa ngaso sonke isikhathi, buhlale bubuningi futhi ngoba buyasiza kakhulu. Ngithi njengoba kubonakala kuleli live lonke jikelele kukhula kwetshwala, kwangathi uhulumende angasungula amathuba omsebenzi, abantu bathole umsebenzi kuzo zonke izindawo kuleli live lonke jikelele. Abantu abazuyeka usela utywala, bazawuthi ezo senti bazifumeneyo baye ezitywaleni, and okwesibini bazawuthi abo benza amasiko kufumaniseke uba bazawubethakala kakhulu because amazinga otywala okanye amaxabiso otywala azabe enyuka. Mina nje ngibona ukuthi utywala mngcono buvalwe actually because akusinanto epositive ngabo, so buyinkinga nje South Africa, so it's better buvalwe umsakazi. Into yenza uba utywala kube phezulu kwiligi okwangoku ukuthi nje abantu basajabulele iholide zehlobo, kodwa emva kweholide zehlobo uzawusuka pha esichongweni seligi uhlele ezantsi. Abantu icabbage iyona ezaba phezulu nje, ngoba icabbage iyona nto esithanda kakhulu ngoJanuwari. Umqeqeshi we-TS Galaxy akakholelwa ukuba utyelelo lwakutshanje lweliqela eEurope luza kulibeka ethubeni elihle xa liza kudlala ne-Maritzburg United kule veki.
I-TS Galaxy biziziquququ e-Europe ngexesha lekhefu lemidlalo yendebe yehlabathi eQatar. I-Rockets bezimilisele inkampu e-Antalya eTurkey iveki ezintathu nalapho bedlala imidlalo yobuhlobo emine. Kodwa lo mqeqeshi akakholelwa ukuba oku kuza kulenza iqela lakhe litakise intlantsi kwi-PSL. We know that every game in this league is a tough battle. We know that this league has really fantastic teams. We also know that we have to be on our best to win the games. IGalaxy idlale ntanganye ne-Albertine yase-Saudi Arabia neGirenza yase-Turkey kodwa ibethiwe iSampdoria edlala kwi-Serie A yamaTaliyane. It was, I'm sure that for the players it was a great opportunity, great experience. We also have to thank, of course, our chairman for this great vision. Iza kungquzulana ne-Maritzburg United ngolwesihlanu. IGalaxy iza kuphinda ivane amandla ne-Royal AM yaKwaZulu Natal ekuqaleni konyaka omtsha. Amasabe kwelangeni umphokoqo unexhala. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe ezangomso ziza ngesizulu usuku benzolo. I-SABC News iyokwethulela i-channel entsha yendaba zamalimi wesintu ngo-2023. African News Channel ka-DTT itakweshela mahungu hi ririmi ra wena. Ngakho-ke zithole ngesizulu, ngesixhosa, limi la Setswana, Afrikaans, Xitsonga, kaSepedi, kaSesotho, ngaTshivenda, ngesiswati, ngesindebele. Lefana ka-SABC shoma ka mutingathi o itela ukadisela mafungo ka lwambo lwa damuni. amahora angama-24 nsuku zonke. Khumbula futhi ngolimi lwakho. Mabele ngasibini ke bethuna ezindabeni ndiyabulisa kwemzweni nsuthu apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha kwidesika yethu yayo ke imozulu nansi ke yakutshanje kodwa koqala masijoyini kaloku ngokubanzi lengxelo yethu ke yomvula nomoya ngokuhla namhlanje lokho ke imizulu lisibekele impela pha kwimpuma nje yonke apha eMzantsi Afrika ngamandla futhi kwelaphondo laphaya KwaZulu Natal pha ke elunxwemeni futhi eThekwini noko sasantya somoya siqatha kakhulu pha ngange-40 km pha ngeyure kanti sasibekele impela futhi phaya kweLesotho ephondo kwakho lapha eFree State phakathi kweJohannesburg namhlanje nePretoria nawo wonke nje lamandla waphaya eNorthern Cape lembukele ke lemeko kuyaqhuba futhi ngomso bevuswa kaloku zizo ke zazibhaqa zenkungu pha kwimpuma yelaphondo laKwaZulu Natal imanga ke phofu lemeko kuyaqhubeka futhi amazantsi eMpumalanga kusibekele impela pha eFree State ngo-60% phakathi kweFree State neLesotho indawo eziphakela kwakhona futhi kwelaphondo lonke nje eMpuma Koloni ke ngomso naso ke sona ke isilumkiso kaloku namhlanje nangomso sezondudumo ezimandla kakhulu pha kumantla zonke nje ingcinga ezithanda ukuphakama kwakhona kwelaphondo lapha eMpuma Koloni apha kumantla eLesotho indawo ezikwimpuma kwakhona phaya KwaZulu Natal nendawo nje ezithile pha kumazantsi ephondo leMpumalanga amaqondo wethu kuwona obushushu aphansi futhi ngokuhlwa nje namhlanje phaka ePietermaritzburg nokupholeka amandi naphaka eLady Smith ngeshumi nje elinesithandathu ubusikari Richards Bay phaya kunqweme KwaZulu Natal ngawo kaloku la-24 ke enanye nje kuphela phaya ePort St Johns kwelaphondo lapha eMpuma Koloni phaya enqwemeni futhi kusekuhle kakhulu ke namhlanje ngo-19 kanti naphaka ke eMonti eMdantsane lelashumi ke elinesithandathu Gqeberha mhle kakhulu nokupholeka amandi noxa ke sibekele elashumi elinesihlanu namhlanje Kaladokhwe ibuye nje ibe ngu-13 efana ke phofu naphaya ezibeleni eKomani amaqondo obushushu aphezulu ke ngomso ngokuhamba kosuku noko lifudumele kamandi izulu phaya ngawo ama-30 ekhatshwa sisithoba phako Uppington eNorthern Cape Springbok ngu-27 Calvin futhi sengawo la-27 efana ke naphaya koFredendal sanciphile futhi amaqondo phaya eRiversdale ngama-27 pholeka kamandi kodwa phaya eKapa ngo-26 sekuthi phaya George ibuye nje ibe ngu-24 kanti tshisa kamandi phaya e-Oudtshoorn ngama-33 kanti phaya eGqeberha eMpuma Koloni ku-24 sekuthi phaya kokugqibela eMakhanda ibe ngu-25 naseKomani phaya ezibeleni ngo-36 eMthatha ku-32 kanti phaya eFree State kuye futhi la-32 mna ndikuqhudeni ndikuthanda kangaka xesele myoli